Malawi pafupifupi 80 mwa anthu 100 aliwonse ndi achinyamata azaka zosapyola makumi atatu ndi zisanu. Dziko la Malawi ndi la chinyamata. Koma achinyamata opitirira makumi awiri pa achinyamata 100 aliwonse mpakana pano akusowa chochita kuphatikizapo ntchito zowathandiza kupeza ndalama. Achinyamata ena okwana makumi asanu ndi awiri pa 100 aliwonse ali pa ntchito zosalingana ndi maphunziro awo. Izitu zikungosonyezeratu kuti mavuto azachuma akukulabe m'dziko muno. Koma tikunena pano achinyamata ena m'dziko momwe muno akukwaniritsa kupereka mwayi wa ntchito kwa iwo eni komanso anthu ena. Kudzera mu ulimi achinyamata osiyanasiyana ku Chema World, ku Nkhamenya m'boma la Kasungu, ku Timatadera Youth Club, ku Bunda m'boma la Lilongwe, komanso ku Khuze Farm ku Matinjiri m'boma la Blantyre akulenga ntchito nkumapha makwacha. Lero tikumva nkhani za achinyamatawa amene ngakhale pali mavuto osiyanasiyana akuchirimikabe ndi kuyimanji pa loto la dziko la Malawi loti chuma chili mu nthaka kudzera mu ulimi. Ku Chema World, Joseph Gondwe akuchita ulimi wa nkhumba. Mukukamba kwake, Joseph akuti ulimiwu wakhala ukudzitukula wokha mzakazi. Kupatula kupeza phindu pa moyo wake, Joseph waperekanso mwayi wa ntchito kwa ena kuphatikizapo mwayi wophunzira ntchito kwa mmodzi mwa ophunzira pa sukulu ya ukachenjede wa za ulimi ya Luwana. Choyambirira ulimi wakhala ukuzikulitsa. Pamene tinkayamba nali malo ochepa chabe mwina less than half an acre, koma panopa tinapanga extend we have malo mpaka kumusiko it's about 3 acres, and then chinanso kukulitsa makhola tinayamba ndi khola laling'ono kale namba ya nkhumba zazikazi zomwe zikutiberekera panopa zinakula. Tinapanga extend from kuyamba ndi ziwiri panopa we have nkhumba zazikazi zotiberekera 12, chomwe chikuonetsa kuti pa chaka tikumakhala ndi kuthekera kotulutsa ana 240. Kwa anthu amene akufuna kuyambapo, Gondwe akuwatsimikizira kuti poyamba penipeni nkhumba zimakula msanga, zimenezi kutanthauza kuti alimi ali ndi nthawi yochepa yodzidyetsera ndi kuzisamalira asanayambe kupindula. Nkhumba imakula msanga komanso imafuna chakudya choti sichovuta kwambiri kuchipeza kuno kwathu kuno. Komanso nkhumba ndi fotokozeponso kuti imabereka ana ambiri. Ulendo umodzi imatha kubereka ana mwina 10, komanso pa chaka imabereka kawiri. Ndengati nkhumba imodzi ikuberekera ana 10 kawiri, ndoti nkhumba imodzi ikutha kukutulutsira nkhumba zinzake 20 pa chaka. Komanso tikatengeranso ngati kumbali ya demand, anthu akumadya pork kwambiri masiku ano. There is a lot of demand misika ing'ono ngakhale ikuluikulu. Anthu akumafuna nkhumba chifukwa chokuti ndi nyama yomwe ilibe mavuto ambiri omwe imatha kubweretsa ku thupi la munthu tikati tifananizire ndi nyama zina monga beef. Kumbaliso ya nkhumba ili ndi momwe pa chizungu timanena kuti ma gross margins abwino, koma kuti mtengo umene ulowese ndalama zochepa kumafunikira kuti ukhale ndi mbewu yoyenerera, mbewu yomwe imatha kukula msanga komanso imatha kukula msanga ndi chakudya chochepa. Zikakhala choncho kumakhala kuti ukapita pansika umatha mwina ngati wayionongera 50,000 kwacha, nkhumba imene yofunika kuti ikutulutsire pafupifupi 90,000 kwacha, ngati 40,000 kwacha yapamwamba. Ndalama yayo yonongerayo ndikuwerengetsa yonse ku production komanso kuyipititsa kuti ikapeze kuti ili pansika. Dziko la Malawi mbali imodzi yomwe Mulungu anatidalitsa nayo ndikukhala ndi nthaka yabwino komanso tili ndi weather yabwino. Ndepa zifukwa zimenezo zoti wena tizigwiritse ntchito zimenezo ndikulima kati lima ulimi wa mbewu kaya waziweto, ndipo tisayang'ane ngati kuzidyetsera pa ife tokhakaye komanso kudyetsera maiko ena muno mu Africa. Kumbali ya ntchito chifukwa tikamakhala kuti tikulima komanso tikulima ngati business osati kulima ngati mene ankapangira makolo, tipezeka kuti tikupindula nawo business ija ikukula, tikulembanso ntchito achinyamata anzathu nthawi zinaso ngakhala akuluakulu. Ifeyo kwambiri timapanga ngati breeding kuti tizitha kuwapetisira alimi anzathu nkhumba za mbewu kuti azipezeka ndi mbewu yabwino yoti wapindulire. Nde nkhumba yomwe mwayiona ya chilendoyi breed imene ndi Camberof ndi breed yomwe ikupangidwa ndi company ya Pig Improvement Company yomwe ili based United Kingdom. Komano they have their offices in South Africa
ku Southern Africa kunonso accredited breeder wina ali ku Zambia amene amamutcha kuti awangwa. The breed imene ndi abwino kwambiri ndiyosiyana kwambiri ndi ma breeds ena achizungu omwe tili nawo. Imakula msanga komanso imakhala ndi nyama yabwino kwambiri komanso imabereka ana ambiri pa nthawi imodzi. Ndefe tinayitenga kuti tiyesere kaye kuti kodi nkhumba imeneyi kuno kwathu ku Malawi kuno ikhala bwino ikhoza kusamalidwa ndithu ndi media management ndikukulabe ndikuonetsa zonse zomwe imafunika kuti ionetse. Ndechifukwa nthawi zina timapezeka kuti malo moyipatsa video yenelera tungoyipatsa gaga tikuchitenga kuti kodi titati tayipanga breed kumpitisira mlimo wang'ono akakwanitsa kuyisamalira ndi ikuonekabe kuti ngakhale tikuyipanga zonsezo ikupanga respond bwino ikukulabe msanga kuyifananiza ndi nkhumba zina zomwe tili nazo. Ndetu ufunanso kuti tiyesere kuti kodi ikakula tikayipanga cross ana ake azizaoneka motani adzakhalanso kuti ali improved compared to kuti kafananiza ndi nkhumba zina zomwe tili nazo kwambiri ndi mbali ina yomwe tikupanga pa famu pano. Choyambirira ndinafotokoza kuti mmene tinkayamba unali waung'ono tinali ndi malo ochepa chabe mwina about kungodutsapo eka pang'ono koma panopa tinapanga extend inakafika mpaka 3 acres. Chinanso tinakwanisa kuti timagulitsa kwambiri ana tikagulitsana aja ndalama tozipanga reinvest tinakwanisa kumanga mpanda wa waya omwe mukuona omwe uli kunjaku kuti tikwaniritsenso kuzitetezera nkhumba zimene ziku matenda. Chachiwiri tinali poyambirira tinali ndi khola laling'ono lokha lomwe lili panjalo komano panopa tinamanganso khola lino lalikulu lomwe zikuonesa kuti pamodzi wonse tili ndi malumu zingati 17. Chinanso tiliso ndi galimoto yaying'ono yomwe timagwiritsa ntchito kuti tizikapanga deliver kwa alimi omwe akufuna mbewu yabwino koma ali kutali ndiye timatha kumanyamulira ndi kumasira komwe tingakapeza. Awa ndi ena mwa achinyamata amene ndi mamembala a gulu loyera ng'ombe za mkaka la Timata Dairy ku Bunda m'boma la Lilongwe. Iwo watu ndi ophunzira pa sukulu ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana koma sakudikira kuti ayambe amaliza maphunziro awo asanayambe kuchita zinthu zopindulitsa pa moyo wawo. Phindu limene akulipeza kuno ndilo osasimbika. Aposha Phiri ndi mmodzi wa akuluakulu a gululi ndipo akulimbikitsa chinyamata kutengapo mbali ndi kuyamba kuchita ulimi wosiyanasiyana. Ambiri mwa members omwe ali members a Timata ambiri ndi alimi. Unaona? Ndete naona kuti pali alimi achinyamata. Mwina 60% ya anthuwa ndi alimi. Unaona? Ndete naona kuti alimi ndi ambiri ndi alimi ndete nanena kuti nangano tingapange business yanji yomwe ngakhale so muchani within group ya alimi. So wina aliyesa anapita ukapanga research. Inenda pezako chakuti nenda pezako chakuti. Wina anabwera tenti limene ichi, wina tenti weteni ng'ombe. Ndiye ino chomwe chinatipangisa ifeyo kuti tisankhe ng'ombe za mkaka ndi anzathu ena omwe anabwesa information yokuti milk production yathu Malawi munomo ndiyotsika. So we had to look at koda magula mkaka ndi ndani, umeona? Ndiye mulilonge munomo tidazapeza kuti ali Lilongwe Dairy amagula mkaka. Ndiye tinati ndiye kuti ife tikapanga produce ali Lilongwe Dairy amatani akagula. Akuti yes akagula. Ali Lilongwe Dairy they even go kulowa shide ukatenga chani ukatenga mkaka kumabulitsa mulilonge munomo. I was like this is an opportunity ife titakumapanga ng'ombe kumapanga producing mkaka kwa market ndio kuti ili pafupi. Unaona? Ndiyo mwe tinatipangisa kuti tiyambe ng'ombe za mkaka. Komanso tinazaona kuti kodi Malawi munomo amapanga produce mkaka omwe amapanga ulimi wa ng'ombe za mkaka ndantangati. Ndiye tinazaona ndiye kuti in our research tinazapanga find out kuti anthu ambiri omwe amapanga ulimiwa ndi anthu oti ndomwe wachabe anthu amizi woti amapanga ulimi ngati chikhalidwe. Mwaona ndi anazolowera ine ndili ni ng'ombe ine ndimapanga producing mkaka ng'ombe kabereka kakapeza 10 liters. Nefe we had to look at kodi ife pa group pathupa tili ndi anthu oti ena anali kulwana anapanga za animals ena maziwa zakajesedwe ena maziwa za matenda a ng'ombe. So this is an opportunity ndekuti ifeyo malo mokuti tingokhala ngati tingopanga ulimi ngati chikhalidwe tipange ulimi ngati business chifukwa yoti pakati pathupa pali ma expert ambiri woti titakwa kugwirisira ntchito ndi kupindula nawo ulimi uwu. Ndiye chifukwa yake tinasankha ulimi wa ng'ombe. Tinayamba ndi ng'ombe 4. Ndiye tinayamba ndi ng'ombe 4 ng'ombe zija timazisamalira tikapeza ndrama. Okay, ng'ombe yathu imodzi imapanga produce about 20 liters. Unaona? Per day. About 20 liters per day. Unaona? Ndiye kuti tikagulisa mkaka wathu uja tikapeza ndrama we reinvest. Tikagulaso ng'ombe zina ndi ng'ombe zina zimaberekana ng'ombe zina timakagulirapo. Unaona? Tikakhala ng'ombe ndrama so inaso ndiyo kuti
chifukwa choti we are targeting daily production zikapezeka kuti zabereka zazimuna nthawi zambiri timakhala kuti tikugulisa chifukwa kuti ifeyo target yathu ndi daily. Ndiye kuti panopa takwanisa kuchulukisa ng'ombe zathu. Panopa we have ng'ombe around 12 nditi ana tiwiri. Komanso panopa talipaso anyamata tina ntchito atawira pamenepa ndoti wewe ndekutaka maziwa zoti we are going kuntchito ena ake mwezi ukathakatani akatilipira. Komanso ifeyo we see ourselves as sitinayambe kugawana komano we see ourselves as growing chifukwa choti kandalama komwe timapeza be kandalama kuti we are able to invest ndikuona bephindu. Tikamakumbukira komwe tachokera tumati kodi tinayamba ndi ng'ombe 4 right panopa we have about ng'ombe 12 imene imakhala kuti ndi testimony kwa ifeyo. So we are still investing tikafika pomwe tikufunapo tisamba kugawana mashares. Pomwe tinkayamba we had my options awiri. Unaona ma members ena ankanena kuti kodi sizingatheke kuti ngati mene mapangira run an association imapanga run yokuti iweyo kapanga produce paweka iweyo kapanga produce kwaweka nosenu kamkatenga Mkaka ndi Mkaka ukagulisa. Unaona nde wina akanena kuti kodi sitingamapange makomo mwathu and then the majority was saying kuti tiyeni tipange chinthu chi pamodzi. Unaona nde ifeyo chomwe tinkafuna ndicho kuti we should have a big farm like the Israel standards. Tinde anzathu ena anapita ku Israel amaziwa kuti anzathu amapanga produce ng'ombe yoti imapanga produce Mkaka 60 liters per day. Unaona ndio kuti amakhala kuti if they say we have a farm imakhala farm muli 3000 ng'ombe. Unaona those are the dreams that we are having. Chomwe tufuna tikhale ndi farm yoti will be able to use my technologies, will be able to use my milking machines, tikhale ndi zima tanki zathu, ma cooling system athu. We should be able to produce at least ng'ombe ili yose should be able to have my bleeds, my original bleeds, what we can be able kumapanga obtain Mkaka 40 liters 60 liters. That's our target. Yeah, nde ng'ombe zathu zikazafika at least 40 ndipo pomwe timapanga target kuti at least we'll be able kumapanga distribute ma shares zathu. Ifeyo tikutulusa Mkaka 20 liters per day. Komano target yathu pa ng'ombe. Komano target yathu ndio kuti tizotulusa 40 to 60 liters pa tsiku. Unaona komano kuti ifeyo tifikire target imene yoyo pali zinthu zingapo zomwe tukena tizipanga. Unaona kuti ng'ombe izitulutsa Mkaka wambiri. One imakhala bleed. Imayenera pazikhala ma pure bleeds omwe they are made kuti azipanga produce Mkaka wambiri. Unaona of which ma bleeds amene ndodula. Unaona nde ifeyo zomwe tikuonesesa panopa zomwe tikufunisisa panopa ndizokuti tizipanga ma artificial insemination imakhala kuti mukukatenga semen ku ng'ombe yoti it's an improved bleed or pure bleed yomwe iniyo mukufuna. Unaona nde makhala ngati mukupanga ma cross breeding ni ng'ombe zanu zita. Unaona nde that's choyamba chomwe tufuna tizipanga komano pakali panopa chifukwa yoti sitingakwanitse kumagula ma pure bleeds. We are just trying to make sure kuti ng'ombe zathu tikumazipanga feed moyenera other than ma pure bleeds. Komanso chisamaliro chimapangisa kuti ng'ombe zizipanga produce Mkaka wambiri kumazipasa madzi oyenera kumazipasa chokudya choyenera mlingo oyenera komanso kasakanizidwe kake balanced ration. Ndi zomwe tukumapanga panopa feed kumazipasa feed balanced ration komanso kumazisamalira moyenera. Koma target yathu ndio kuti tipeze ma pure bleeds woti tithakumakwanisa kumapanga produce chani Mkaka 40 to 60 liters per day per cow. Kupanga produce Mkaka 60 liters from one cow per day ndizotheka kwa basi Malawi muno. Unaona chomwe ndilimbikisa mtima ineyo ndicho kuti ife kudziko kwathu kuno tili ndi dziko labwino kwa basi. Tili ndi mvula timakhala ndi madzi okwanira. Unaona kuti ng'ombe izipanga produce Mkaka kwambiri wani imafunika madzi. Ng'ombe imafunika madzi ambiri kuti pange produce Mkaka kwambiri. Komanso ma weather yathu kunoko ndi yabwino. Imasiyana ni ma countries anzathu mwe tikunena ku Israel. Anzathu ku Israel they have to put ma cooling systems kumayika zina ndi zina, whereas ifeyo tili ndi weather yabwino kwa basi yoti ng'ombe zimaberekana ndithu. Komano chomwe tikufunikira kwambiri tipeze bleed yolondola. Tikapeza bleed yolondola tagwiritse ntchito anzathu omwe anapanga zaulimi aja atithandize kuti kodi
ng'ombe zathuzi tizizidyesa chani, tizizidyesa bwanji, kodi kuti zisadwale tizitani, ndizomwe zimafunika. Koma ndithu pano ndizotheka kupanga produce 60 liters from one cow in one day. Papita zaka pafupifupi zisanu pamene a Clement Nyengo anayambitsa famu ya Khuze ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre. Pakadali pano Anyengo akusimba lokoma kudzera mu ulimi wa ziweto zosiyanasiyana monga ng'ombe za mkaka, nkhuku, mbuzi komanso nkhumba, kungotchulapo zochepa chabe. Clement amapeza malita mkaka pafupifupi 150 tsiku lililonse. Mkakawu amagulitsa pa mtengo wa 400 kwacha pa lita. Mukachita masamu mupeza kuti Clement amapeza 60,000 kwacha pa tsiku kuchokera ku ng'ombe za mkaka zokha, ndipo mwezi ukatha amapeza ndalama zopitira 1.8 million kwacha. Ilitu ndi phindu limene anthu ochepa chabe angapeze kupyola mu ntchito zolembedwa. I can give you an example. Ngati ng'ombe za mkakazi, in a day, kuti in a day I get about 150 liters yankaka, kuti conditions are okay. Now that 150 I say that 400 kwacha per liter. Mudadu bange masamu, that means if I can have 150 liters a day for 30 days, it's enough to pay salaries. It's enough for me to pay to nizilipira sondeka. It's enough. It's also enough for me to take care of the other expenses bano and other expenses za kunyumba. Just kungombe koka. Kunkhuku is more or less the same. Kunkhumba the same. Kwa galu so it's much the same. Better so because ngati galu mozi woti pape mozi I sell at 200,000. So ngati aso agalu 10, I usually have 2 million. So for 2 million, you know how 2 million kumai kuno can 2 million ndiambiri kumai kuno, yeah. So kapindu kama khala mu that's why imafuna ngokhala kungodeka kumango nati apa makuti. Farming especially needs patience. It needs patience. Kuma ikamba bwesa uma tikuweka makhotera kuti I think zikuyenda dizimo. Mefuna ka patience ndi tukambira kuti sima wa kuti you are just putting in things komano ikati samba kubwera umatha kukhamada bota ndama chani mene yetu. So yasala ni ntchito kuti yotugwira 1 pasado kulandira farming buyamba lero ka 3-4 months kena kuzamba kuyenda basi. So it's patience is also required when being farming. Mole simeta wangira ulimwa chimanga siungazali chimanga lero maukolole you wait for 90 days 120 days utitani ukolole. So that patience is always required. Ndito ulimaji wetu mafuni kwambiri munthu mwino wako uzikhandikidwi. You should always be involved pa chine chose chitika kufamu kucha olo pamalo pakopo chifukwa ulimisufu na shortcut, because what you put in ku ng'ombe is also what you get out. Ngati ng'ombe ndikuimana zakudya sokwanira, it will not give me the milk I want. So ng'ombe sifu na shortcut. So ulimolesa like nkhuku, if you don't give nkhuku the required feed, it will not give you the eggs you want. So more or less ng'ombe so ngati suzi pasa mazi zakudya zokwanira nkakasunga paso okwanira. So you need to make sure kuti the process leading to production of milk is always followed through bwino. Two also you should always have an interest in learning how other people are doing things. Like because of technology, you can Google. You find in Kenya, they have got varieties better than us. So you make connections with those people. They should give you tips. In that way, you apply those tactics to my so I am able to improve my job. Hania chita creating chito 1 million. Imagine your taker. Kwambiri. Zimema na boma lija panthawi ya campaign ya measure na izona. Ngani yofuna empowerment. Atipanga empower ngati ngati ife. Or atipanga anyamata empowerment ichi yofuna panga zinthuzo. Because ineyo panopa kundipasa ndandipeze funding ina. Nditha kwambano kumapanga mkaka pompano. Cheese, chambiko, yogurt, mkaka bwino. In that way I will increase ndipeza nditani ndile mantena ntchito. But so far about 8. Then apeza so aganyu 3. Like workforce yanga ndi 10. Ena ndama kanga taganyu tumangoyikirapo. So no para khawti pali
like tamba processing ya chambiko ukamena tamba waka process kandi ma sausage chani china chichonse panopa value adding. That means I will increase the workforce. Nitakanwa na chilo 20. Maonet. So what matters is boma lipange empower. Yeti ajinyamata ngati kuda mwene tukupasani funding katugulani machinery chichonse tikupangirani ife tilemba anochito basi. Koma chikufuta panopa ndichokuti ukapita kukatenga ndrama kuja. Makondisho zaikawo ndokuti sowe komadobo kuda mwina nditha kubesa farm. Bwanji ningozisiya apange chifukwa ayika makondisho zoti they are very tough for an ordinary person. Like ineyo sinikakwanisi. I look at kuti the condition ndi pasawo ndokuti mwina anzathu ngofunika makampani. But ine kuthekera kuti nthakupanga zinthuzo given the funding with the not soft conditions but with favorable conditions I can manage it to pay back. Koma makondisho alipo panopa ngovuta kwambiri kuti nikakwanisi. So tinangozisiya kuti izite ndisiye tisapupulume chifukwa at the end of the day ndizabesa nazo famu chifukwa kuti ndalama zonangozona tizilapo. Nde that's why ndapa pang'ono kapeshe zikakhalepo chifukwa tikatenga ndinga ndalama kandi 30 million tikule machinery I will end up using this place because muna zonse zitheka. But if they can soften up ngongoleka apangira mai kwanza tukati Zambia, Kenya, Tanzania akwapasa ngongoleka anyamata katine you have this place akuikira machine china chichonse ngongole chobweza after 5 years without any hassles and zikudani zikutheka. That's why we are able to import products from other countries panopa. You find it in Mkaka ambiri ikubwera kumala kunoko they are from cooperatives. Makoleza amahanga tifeo. You see? Amakhana hamizi they just do a cooperative bas. Mapanga ma products matukupanga no import ifeo kumala kuno. A thing not ifeo sutakudani kwanisa. Koma nkhandi yokuti there's no empowerment. I'm not being empowered to have that thing. So I've got to use my own resources to get the equipment. Now to get the equipment is very expensive. Now that means kuti ndikakugula equipment ndo ndamanga yose ndasunga kuthera equipment kucha. Mutati muone pa farm possible. Space ni ambiri. Pali room yokuti you can install machinery ndikupanga process kandi yogurt china chilichonse pali solar pump mazi china chilichonse everything product ndikuthera pa home pano ndikumapita kuti kushop wa munthu. Yeah, nkhani is empowerment. Value adding ndiyofunika is my next thing I want to do. Koma the thing is my resources are not permitting. So that's why tupanga pang'ono. Tizinenabe kuti dziko la Malawi ndilodalitsika kwambiri kamba kanyengo yake nthaka yabwino komanso mitsinje ndi nyanja zimene zimapereka madzi abwino. Ngati pali dziko limene limayenera kukhala lotukuka kwambiri pachuma kudzera mu ulimi, dziko la Mkaka ndi Uchi limenelo ndilo. Mona Malawi anzanga, nkhondo yogonjetsa COVID-19 ndi ya wina aliyense. Tili limodzi. Ine ndinasankha kulandira katemera wa COVID-19 atangoyamba kuperekedwa. Chifukwa monga na mwino, moyo wanga, umoyo wa odwala amene ndimawasamalira, abale anga, ndi dera langa, ndi zinthu zomwe ndimazika pa mtima panga kwambiri. Katemera wa COVID-19 anditeteza ine